Toujours dans le cadre du programme d'animation mis en place par la ville de Sainte-Anne durant cette période de confinement, nous vous proposons aujourd'hui de découvrir Le Galet bleu de Laure et Viva Cuirassier, publié aux éditions Jazor. Petits et grands, nous avons tous nos peurs. Voyons donc comment cette petite fille a pu combattre la sienne. Le Galet bleu. De nouveaux voisins sont arrivés dans notre rue. Ils ont attaché un gros chien méchant dans la cour de leur maison. Quand je passe, gros chien méchant aboie. Il montre ses grosses dents, il tire sur sa chaîne et il se jette à grand bruit sur le portail. Oh, j'ai peur, je ne veux plus aller à l'école. Viens avec moi, dit maman. Mais dans la main, nous descendons dans les grands fonds. Maman cherche le secret. Les bœufs tranquilles hochent la tête en souriant. Ils ne connaissent pas le secret. Les mangues pèsent lourd aux branches feuillues des manguiers. Leurs joues rougissent. Elles ne connaissent pas le secret. Les calebasses saugrenues se bercent dans les calebassiers. Elles ne connaissent pas le secret. Les mangoustes ne connaissent pas le secret. Les colibris, les piquebeux, les pipirites ne connaissent pas le secret. Au fond des grands fonds, l'ombre est fraîche, mais elle ne connaît pas le secret. Viens avec moi, dit maman. Mais dans la main, nous arrivons au bord de mer. Les résiniers acides ne connaissent pas le secret. Les icaques noirs, les touloulous timides, les mancenilliers sournois, les rondes caniques non plus ne connaissent pas le secret. C'est Kyo, notre ami, qui nous a montré le secret. Un cadeau de la mer dansante, un galet bleu lumineux se reposant dans le sable douillet. Maman le ramasse et le met dans ma main. C'est le galet bleu magique, le secret qui efface la peur. Mets-le dans ta poche chaque matin et tu pourras passer devant la maison de gros chiens méchants. Il ne pourra rien contre toi. Je vais à l'école tous les matins. Après la douche, le petit déjeuner, je mets galet bleu magique dans ma poche, puis je prends mon sac. Gros chien méchant me voit. Gros chien méchant aboie. Gros chien méchant tire sur sa chaîne. Gros chien méchant se jette à grand bruit contre le portail. Mais je passe, car il ne peut rien contre moi. Aujourd'hui, je suis en retard. Vite, la douche! Vite, le petit-déj! Vite, le sac! Les voisins ont oublié de fermer le portail. Gros chien méchant aboie et tire sur sa chaîne. Gros chien méchant montre ses grosses dents pointues. Tant pis, je passe tranquillement, car il ne peut rien contre moi. J'arrive à l'école à l'heure. Oh, merci, joli galet bleu dans ma poche. Oh, mes galets bleus n'est pas dans ma poche. Je l'ai oublié à la maison, sur le bureau, dans ma chambre. Mais dans la main, maman et moi allons jusqu'au bord de mer. Kyo, mon ami, me dit bonjour en piquetant un cocotier tombé dans l'eau. Les touloulous dansent un quadrille au commandement à l'ombre des icaques. Je dépose galet bleu aux racines d'un bois galba pour qu'un autre enfant un jour le trouve et prenne sa magie.